ไปปะหน้าเนี่ยเป็นวิธีทำกิจกรรมส่วน3คำถามที่เป็นดอทบุลเลตข้างล่างนะคะคือคำถามที่เราจะใช้ถกกันนะคะเป็นประเด็นสนทนาก่อนที่จะเลือกเพื่อเลือก3สเตทเมนต์เนี้ยว่าเป้าหมายของการศึกษาคืออะไรหน้าที่ของเคอริคูลัมในที่นี้หมายถึงมวลประสบการณ์เนาะอาจารย์ไม่ใช่หลักสูตรอย่างเดียวมวลประสบการณ์อะไรเวลาเด็กมาโรงเรียนเขาต้องมีเคอริคูลัมถูกไหมคะมวลประสบการณ์อะไรที่หน้าที่ของมวลประสบการณ์ต่างๆของหลักสูตรสถานศึกษาของสิ่งที่โรงเรียนจะจัดให้มันมีหน้าที่อะไรได้บ้างแล้วก็งานของครูหน้าที่ของครูอะไรคือหน้าที่ของครู Maybe come that side and all of you look at them together. So you see, you see, like this group, they all can come here and look at all the statements and they share with each other which statement they feel is really the best, and then they agree together as one statement. เหมือนเพื่อนเรากลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็ต่างช่วยกันดูแต่ละคนก็ดูสเตทเมนต์แล้วก็บรรยายหรือแบ่งปันความรู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงกับแต่ละสเตทเมนต์ก็มีการโต้แย้งนะคะให้ความเห็นกันเราสามารถเริ่ม I think maybe they can start if they need our help to translate so we can stop by Yeah, I think you can read them start and some of the words are difficult. I will also explain you. But if you can understand, that's fine. You can start talking about it and discussing. ถ้าใครตัดเสร็จแล้วเริ่มเลยก็ได้แต่ถ้าอยากให้เราไปแปลให้หรืออธิบายให้ฟังอาจารย์ก็ยกมือก็ได้นะคะเดี๋ยวเดินไปหาที่กลุ่มผมจะอธิบายทีหลังนะครับตัวนี้เริ่มก็ได้นะครับ เริ่มได้เลยนะคะ แต่สเตทเมนต์ไหนไม่เข้าใจยกมือได้ตลอดนะคะ Yeah, I will explain. We will explain it. So, can we have your attention, please? We will explain some of these statements. Let's go through the statements first. เดี๋ยวเรามาดูทีละสเตทเมนต์ก่อนเนาะดีไหมคะเพื่อให้เพื่อนเราทุกกลุ่มทำงานได้เนาะโอเค Okay. Now, let's go through this. It says belief in the existence of God and importance of God message should underscore the content, aim, conditions of educational practice. แปลว่าอะไร What does it mean? It means that Sasana should decide everything what we teach. ข้อที่อันแรกเลยนะคะก็คือที่ขึ้นต้นด้วยว่า belief of the existence of God เนี่ยก็คือว่าแปลใจความเนี้ยแปลว่าศาสนาเนี่ยก็คือเราควรจะสอนอะไรต่างๆเนี่ยตามที่ศาสนาบอกไว้ Because different people ความเชื่อไม่เหมือนกัน so in this activity we want to know how the beliefs what are the important different people have different beliefs so this is the one second the goal of curriculum is to reinforce the views contained in religious scripture so whatever is written in sasana we should focus on that in terms of what we teach in schools สิ่งที่เป็นคำสอนของศาสนาอะไรที่เป็นคำสอนของศาสนาเนี่ยโรงเรียนก็ควรจะสอนให้ไปสอดคล้องตามนั้นหรือเราก็เรียนรู้ตามนั้นด้วยเหมือนกัน Okay only scientific rationality can make the order of universe understandable it means if we want to understand the world only one method can help us understandวิธีการทางวิทยาศาสตร์กระบวนการทาง is only that can help us understand the world so this is a statement ถ้าเราอยากจะเข้าใจทุกอย่างในโลกนี้หรือนอกโลกคือเราอยากจะเข้าใจอะไรต่างๆในโลกใบนี้นะคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละที่จะทำได้ที่จะทำให้เราเข้าใจโลกนี้ได้ Okay Teachers should discourage any student's propensity to question, doubt, or criticize the basic tenets of religion. Basic tenets of religion means students cannot criticize sasana. ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ศาสนา So if teachers should not allow students to criticize religion.
ครูไม่ควรจะเปิดโอกาสให้นักเรียนวิพากษ์วิจารณ์ศาสนา Okay. Now, teachers should encourage the use of scientific method for inquiry. If students are if there is an inquiry, only scientific method should be used for inquiry. Only scientific method should be used for inquiry. only วิธีการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละที่เราจะสอนแบบ inquiry ได้ Okay. หรือ inquiry เนี่ยใช้นั่นแหละวิธีการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นอะที่จะใช้เพื่อสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ได้ So now the curriculum should be based on provide opportunity to reason by employing empirical evidence and argumentation. So all the curriculum should be based on empirical means scientific evidence. All the curriculum should be based on scientific evidence and argumentation. all curriculum Yeah, the curriculum. หลักสูตรมวลประสบการณ์หรือเป้าหมายของมวลประสบการณ์ทั้งหมดที่เราจัดให้กับนักเรียนเนี่ยควรที่จะมาจากประจักษ์พยานเชิงวิทยาศาสตร์และการ argumentation การถกแย้งการถกเถียงกันการให้เหตุผลโต้แย้งกัน Okay. Now here, education should recognize multiple sources of reality and question the idea of authority. So some people believe, they feel that education should recognize multiple sources of reality. That means that this Kwam Jing, there are different sources of reality, different sources of reality. For example, so the idea is that there is no one source of reality. That means you cannot ask scientists or method or artist or somebody because there are different source of reality and there are many different realities. So there is no one source of reality. There are many different sources of reality and nobody has one authority. So the idea is that every time you should recognize that there are multiple sources of reality and there is nobody has complete authority. ก็คือว่าถ้าเราอยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้หรือไม่ได้มีศาสตร์วิชาใดวิชาหนึ่งที่มีหน้าที่ในการอธิบายความจริง อันนี้เข้าใจใช่ไหมคะไม่มีวิชาใดวิชาหนึ่งหรือผู้เชี่ยวชาญหรือศาสตร์ความรู้ใดความรู้หนึ่งที่มีหน้าที่ในการอธิบายความจริงความจริงที่เกิดในโลกใบนี้มันมาจากหลายๆแหล่งข้อมูล Okay. The goal of curriculum is to raise the consciousness through empowerment, which means some people are poor, some people don't have power. The role of curriculum should be to empower everybody, so everybody has more power and authority. ก็คือคนทุกคนเกิดมาบนโอกาสที่ไม่เท่ากันการศึกษาควรจะทำหน้าที่ในการที่ทำให้ทุกคนนั้นน่ะมีโอกาสหรือเติมเต็มโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสและมีบทบาทในสังคมที่เหมือนที่พอเท่าเทียมกัน Okay. And teacher should be an agent of change. That means teacher make the world of the students a political agent of change. So teacher should promote change so students are empowered and they have a better world. I guess that's ครูทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนครูเนี่ยค่ะบทบาทหน้าที่ของครูอ่ะคือเป็นเอเย่นอ่ะเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นกับผู้เรียน Okay. There are many worlds as there are ways to represent them. So that means many worlds. That means I look at this beautiful place and I look at it as a scientist. I look at it as an artist. I look at it as a literary person. Many different worlds. Scientific world is one representation. Artist world is one representation. So, only one. There is no one world. There are many worlds and there are many ways to represent the world, right? So that's the whole idea. There are many worlds and there are many ways to represent the world. ในการมองเห็นหรือว่าในการมองโลกทั่วรอบตัวเนี่ยค่ะไม่ได้มี
แต่ละคนต่างมีมุมมองต่างมีวิธีในการมองโลกและนำเสนอหรือทำความเข้าใจสิ่งที่ตัวเองมองเห็นน่ะได้อย่างหลากหลายแตกต่างกันไม่มีมุมมองใดมุมมองหนึ่งเพียงมุมมองเดียว Okay. Teacher should support student development of multi ways to represent knowledge and meaning. Sometimes teacher use only one representation. For example, write. Teacher should ask students to draw, write, play music, do things. So different ways to represent the world because there is no one world. There are many worlds and different representation. So some people think like that. ในเมื่อโลกมีหลายมุมมองดังนั้นครูควรเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับโลกหรือสิ่งที่ตัวเองมองเห็นเนี่ยค่ะอย่างหลากหลายวิธีไม่ใช่วิธีเดียว So the curriculum should be to engage students in variety of symbol system. That means formula, drawing, different symbol system, music, science, different symbol system to represent meaning. And so that they are not using one representation, they are using many different representation. เราควรจัดมวลประสบการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการนำเสนอหรือในการนำเสนอสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะในรูปแบบหรือสัญลักษณ์ที่หลากหลายอาจจะเป็นสมการอาจจะเป็นดนตรีอาจจะเป็นอื่นๆควรนำเสนอรูปแบบหลากหลายเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วเล่าเรื่องราวหรือแชร์ไอเดียตัวเองออกมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันที่หลากหลายวิธี So education is rooted in holistic nature. So some people who say holistic learning, they talk about that. So this means that our experience is holistic. So education is about holistic living. การศึกษาเนี่ยเป็นรากฐานของมวลประสบการณ์การเรียนรู้ของมนุษย์โดยธรรมชาติอะค่ะแบบองค์รวมอะการเรียนรู้ของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยในองค์รวมในภาพรวมของมนุษย์หนึ่งคนที่จะเรียนรู้ออกมาเนี่ยการศึกษาเนี่ยคือรากของมัน I think this is similar. It means that curriculum should be based on experience, imagination, and lived experience. That means experiential learning. การจัดมวลประสบการณ์ต่างๆควรมีรากฐานมาจากประสบการณ์มาจากจินตนาการที่ต่างกันของผู้เรียนหรือความสนใจที่ต่างกันของผู้เรียนค่ะ And this also is very similar. It's also about experiential learning and democratic practices. This one. Right. ก็คือครูควร facilitate ครูควร facilitate ช่วยเหลือสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ที่หลากหลายมีประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลาย Okay, human behavior and education are products of environmental conditioning. That means the idea is my environment shapes everything I do. My behavior is shaped by environment. So the idea is I should be making sure students have the right behavior, condition them all the time, make sure they do the right thing. So focus on their behavior. พฤติกรรมของเด็กหรือพฤติกรรมของมนุษย์รวมถึงการศึกษาด้วยเนี่ยนะคะมันเป็นผลผลิตมาจากเงื่อนไขสภาวะแวดล้อมดังนั้นเนี่ยเราอยากให้เด็กเป็นอย่างไรอ่ะเราควรเซตเงื่อนไขหรือบรรยากาศอย่างนั้นเพื่อให้เด็กเป็นแบบนั้น So here also it says when I teach the curriculum should be about right practices, right behaviors. ก็คือ Go ahead. sorry เคอริคูลัมหรือมวลประสบการณ์ที่เราจัดให้เด็กนั้นน่ะก็ควรเป็นเคอริคูลัมคือควรเป็นมวลประสบการณ์ที่ถูกต้องควรให้เด็กได้ทำหรือมีพฤติกรรมที่ถูกต้อง And the final is again when we teach we should use the most efficient practices to promote the right behaviors among students. ในขณะที่เราจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะเราควรใช้วิธีการในการจัดการเรียนการสอนที่ดีที่สุดเลยเพื่อทำให้เด็กเกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมที่ถูกต้อง I want to tell you one thing, please. This was a brave move. Some of the words are very difficult. I know that. So we just try. And there was no time to translate into Thai. Someday I will make it very easy in Thai to explain it.
But I think the English language words are quite difficult words. I realize it. So just try it. Let's just try it. นะ อาจารย์คะเดี๋ยวเราอาจารย์ถกกันแล้วก็เลือก3หลังจากที่อาจารย์แรงค์เสร็จแล้วอะค่ะเราก็จะเบรกนะคะเราจะเบรกหลังจากอาจารย์จัดลำดับ3เรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์คะหลังจากที่เราเลือก3แล้วแรงค์เสร็จอะการ์ดที่เหลือที่เราไม่ได้ใช้อะเอาไม่ต้องคือเก็บกองไว้มุมหนึ่งเนาะเหลือตรงกลางโต๊ะแค่3อันแล้วก็จัดแรงกิ้งหรือเขียน1 2 3ไว้อะค่ะ1หมายถึงสอดคล้องใกล้เคียงกับ belief ของกลุ่มเราที่สุด3หมายถึงสอดคล้องใกล้เคียงน้อยที่สุดyou will touch Okay. I just want to, before we share the results of this activity, I guess what was the objective of this activity, right? The objective of this activities is, in Thailand, we have a lot of encouragement to start PLC, Professional Learning Community, right? And we know that in professional learning community, what is most important is if you have a team, ความเชื่อ your idea about teaching, learning have to have been compatible and you have to negotiate because you are working as a team, right? So it has to be เหมือนกัน In this activity, you work together to negotiate with each other and come up with 3 statements you believe as a group. เหมือนที่เราพูดไปตอนเช้าว่า PLC เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แล้วมันจะยั่งยืนอ่ะมันจะเป็นไปได้อ่ะค่ะถ้ากลุ่มของครูหรือคนที่มาทำงานร่วมกันเนี่ยมีความเชื่อที่ไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นเป้าหมายของกิจกรรมที่ให้อาจารย์ทำไปเนี่ยค่ะให้วิเคราะห์สเตทเมนต์แล้วก็เลือกมาเนี่ยเป็นการให้เราเนี่ยได้ฝึกแชร์แบ่งปันหรือนำเสนอ belief ของเราเกี่ยวกับการเรียนการสอนออกมาแล้วก็อะไรคะถกกันแล้วก็เลือกออกมา3ความเชื่อที่เป็นข้อสรุปของกลุ่มว่าเราเชื่อในทิศทางเดียวกันแบบนี้ Okay. So if you look at now, I know you cannot read this one, but you have all the statements. But I will tell you, you had 18 statements. 18 statements were from 1, 2, they were from 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 different perspectives. 18 statements, 3 statements from each perspective, right? So there were 6 different perspectives. 6 different perspective, curricular perspective. All right? So that's what it was. ก็คือ18สเตทเมนต์ที่อาจารย์ได้ทำไปอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสเตทเมนต์ที่มาจาก6มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดมวลประสบการณ์ให้กับผู้เรียนในระบบการศึกษานะคะเป็นความเชื่อเป็นมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งแต่ละมุมมองนั้นน่ะก็จะมี3สเตทเมนต์ที่อยู่ในนั้น Okay. Some people believe samkantisut. What is the most important thing? They believe sasana, religion. Some people believe sasana. So everything in curriculum, teaching and learning should be decided by sasana, based on religion. บางคนนะคะที่อาจารย์พบมาก็คือว่าเชื่อว่าการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษานั้นน่ะควรจะสอดคล้องหรือไม่ขัดกับศาสนาคำสอนของศาสนา Some people believe the most important thing, rational humanism. They believe samkantisut is vityasat. They believe science, scientific rationality is very important. Everything else is not important. And they believe it, right? And when you are with them, you believe sasana, they believe science, oh, you have a problem.
right? So there are these things. So you have people ความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับ so you negotiate with each other, right? ค่ะ So บางคนสมาชิกบางคนอาจจะเชื่อในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นวิทยาศาสตร์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าในกลุ่มเราคนหนึ่งเชื่อในหลักศาสนาอีกคนเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ some people believe critical theory. Critical theory means some people believe that equity สำคัญที่สุด most important thing. If there is no equity in world, it's a big problem. Like many of the things they are talking about, for example, King's Project, they are about promoting equity, right? How do we have equity? ค่ะบางความเชื่อหรือคนบางกลุ่มก็เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียมนะคะความเท่าเทียมเหมือนโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านพยายามทำโครงการเพื่อให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสที่จะเท่าเทียมกัน Some people feel no. Most important thing, cognitive pluralism. Most important thing is cognition, thinking of children, helping them represent the world in different way. So they focus mostly on cognition, cognitive, mind, okay, critical thinking, all those things, only cognitive. ค่ะบางกลุ่มก็ให้ความสำคัญกับพุทธิพิสัยในเรื่องของการคิดว่าการมองโลกการวินิจฉัยโลกการอธิบายต่างๆเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเนี่ยควรจะคิดอย่างไรมองอย่างไร So cognitive. Progressivism. Some people believe no. ความคิด okay, important cognition, but feeling ความรู้สึกสำคัญด้วยนะครับ so they believe that the feeling is also important, the soul is also important, the experience is also important. They believe feeling, cognition, soul, human experience of as a human being is more important, not just cognition. บางกลุ่มก็เชื่อว่าจริงๆแล้วการจัดมวลประสบการณ์มันต้องสอดคล้องกับความเป็นไปของมนุษย์ไม่ใช่แค่ด้านสติปัญญาแต่มันต้องด้านจิตใจด้านของจิตวิญญาณหรือด้านของความรู้สึกด้วย Okay, some people say no. Experience, I don't know. Cognition, I don't know. They say the most important thing is I don't know what is in the mind of someone. I cannot make out. I only focus on behaviorism. I only focus on what they can do, their behavior. So they feel behavior is สำคัญที่สุด ค่ะคือหรือบางคนคุณครูบางคนก็บอกว่าด้านการคิดหรืออะไรเนี่ยมันจับต้องไม่ได้สิ่งที่เขาคาดหวังหรือให้ความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของพฤติกรรม Now, another question is, which perspective, this, religious, rational humanism, critical theory, cognitive, progressivism, behaviorism, which one is right and which one is wrong? I don't know. Do you know which one is right? There's nothing. These are all different perspectives and different views, right? Now think about it. I feel, for example, progressivism, cognitive is important. But if you want to teach somebody how to drive a car, you have a training program of driving a car. You don't ask them, what do you think? What do you feel? You say, okay, sit down, start the car, press the clutch, start the ignition, and you focus only on behavior. So a teacher or any educator cannot really say that behaviorism is the best or progressivism is the best of cognitive. Sometimes maybe one is better than the other, right? ค่ะในความคิดของนักการศึกษาก็คือเราบอกไม่ได้หรอกว่าอะไรมันดีที่สุดหรือสำคัญที่สุดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นๆน่ะแม้ว่าบางทีเราจะเชื่อว่าเรื่องของสติปัญญาและจิตใจหรืออะไรเนี่ยมันสำคัญแต่ถ้าเราสอนขับรถเราคงไม่มาถามเด็กว่ารู้สึกยังไงคิดยังไงก็คือสอนขับรถก็ต้องให้ขับก็ต้องดูเปอร์ฟอร์แมนซ์ดูให้เขาขับให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นบางครั้งบางสถานการณ์เนี่ยมุมมองหนึ่งก็อาจจะมีบทบาทหรือมีความสำคัญมากกว่าอีกมุมมองหนึ่ง So this is what I see, your view here, and you can see from here. This one is religious. Nobody chose. This is the second one is scientific, rational humanism.
few มีบางคนบางส่วนนะคะส่วน critical น้อย theory, cognitive, and this is behaviorism and progressive. Which one is the most dominant perspective from this whole from the อันไหนน่า participants? จะเป็นความเชื่อหรือมุมมองส่วนใหญ่ของพวกเราในห้องนี้คะ Which one? progress Progressivism. Which is second? Critical theory. So progressivism is about experience, human experience. Critical theory is about equity. So clearly the people who are here, they believe strongly that the experience and equity are the most important things. ค่ะก็แสดงว่ามุมมองของพวกเราในตอนนี้ที่ไปในทิศทางเดียวกันพวกเราส่วนใหญ่เชื่อว่าการศึกษานั้นเป็นการพัฒนามวลประสบการณ์รอบด้านไม่ใช่แค่ด้านสติปัญญาแต่เป็นด้านอื่นๆด้วยรวมถึงต้องมีความเท่าเทียมกันนะคะ And so this tells you that here you can see behaviorism, low and cognitive perspective. Many people still believe in cognitive perspective. ค่ะลำดับถัดมาก็อาจจะเป็นการให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาด้านสติปัญญาหรือว่าการดูในเรื่องของพฤติกรรมเรื่องความสามารถเรื่องการแสดงความสามารถออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ So any question on this activity? มีคำถามไหมคะเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ Any questions on this activity? I do. Can I ask you a question? So after we do these activities, what's this matter for us as a mentor? Okay. As a mentor, I think this is a very good question. As a mentor, we have to realize that when we work together as a professional learning community, we do not have the same beliefs about things. We do not believe the same about curriculum, purpose, and education. What should we do? What should be our strategy? So because we don't share the same belief, sometimes we don't share the same values. So what we have to do is you cannot, as a professional learning community, you have to have some shared understanding about what you believe is important. For example, many people here chose critical theory as important, which means they believe that equity, samkhan, but some people did not. But as a members, you have to have some shared understanding, because if you do not believe equity is samkhan, how can you do things for the students? How can you examine the work of the students and who are behind and who are not behind? So as a team, you have to have shared understanding about the purpose of curriculum, purpose of teaching, and purpose goal of education. ก็คือว่ากิจกรรมนี้อะค่ะเดิมทีก่อนเราจะคุยกันอะเราแต่ละคนต่างมีมุมมองและความเชื่อในเรื่องการศึกษาที่ต่างกันถูกไหมคะแต่เมื่อเราจะต้องทำ PLC เป็นกลุ่มของ PLC หรือกลุ่มของกลุ่มเมนเทอร์ที่มาทำงานด้วยกันเนี่ยเราต้องแชร์มุมมองและความคิดของเราออกมาว่าเราคิดยังไงเพื่อนเราคิดยังไงแล้วหาตรงกลางร่วมกันเพราะว่าเมื่อเรามีกลุ่มของเรามีความเชื่อไปในทิศทางเดียวกันเราสอดรับเรามีความเข้าใจที่สอดคล้องกันแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรหรือเราจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังจะทำอ่ะมันเหมือนกันไงคะเราจะเห็นค่าของสิ่งที่ทำแต่ถ้าเราไม่เคยคุยกันเลยว่าเราเชื่ออย่างไรเขาเชื่ออย่างไรบางทีถ้าสิ่งที่เพื่อนเราทำน่ะเราอาจจะมองไม่เห็นว่าทำไปทำไมแล้วมันเกิดความไม่เข้าใจกัน So the idea of this activity is that mentee and mentor may not share the same beliefs. And as a mentor, you should never think that your perspective is the best perspective. The point is there are so many people and they all have very different worldviews. And each perspective is good in some ways and each perspective is bad in some ways. No perspective is the perfect perspective.
Like I gave you an example, behaviorism is good sometimes. Cognitive perspective is good sometimes. Experiential perspective is good sometimes. But no perspective is a perfect perspective. โอเคค่ะแล้วอีกอย่างในบทบาทของพี่เลี้ยงเนี่ยเราเราต้องทำความเข้าใจ perspective หรือมุมมองของครูที่เราไปช่วยด้วย คือมุมมองด้านการจัดการศึกษาหรือเป้าหมายการศึกษาหรือหน้าที่ของครูหรือการจัดมวลประสบการณ์ของครูที่เราไปช่วยเหลือเขาว่าอาจจะไม่เหมือนเราเลยก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามุมมองของเราจะถูกจะสำคัญจะต้องทำให้เขาเชื่อในมุมมองของเราต้องเข้าใจเขาแล้วก็พยายามทำให้ทั้งเราและเมนที่อะค่ะจะต้องเข้าใจว่าบางเปอร์สเปกทีฟเนี่ยมันดีมันเหมาะสมแต่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับอีกบางกรณีก็ได้ So I think the most important thing, remember yesterday I talked to you about it. I think in organizations, in schools, in universities, in my view, the most important problem in mentorship and coaching is this. Like I talked to you yesterday, there are two types of problems in the world. Problem A and problem B. Okay. Problem A is we create a group or PLC group to work together to solve a problem A. And problem A is we work together to improve the teaching and learning in our community of children, our children. And we care for our children. We want to take good care of children, right? So we work together as team to solve the problem, look at student work and see what problem they have so that we can teach them better, right? That is problem A. But you know what happens? We start fighting with each other. And we don't solve problem A. We create new problem B. And we spend time, lot of time on problem B, and problem A is lost. Nobody knows about problem A. And that's the biggest problem. And that's the nature of manut, human beings, right? So I think the reason I'm talking to you is to understand we do not believe in same perspective on curriculum, on teaching, but the challenge is how can we come together and understand that all the perspective may be good, but we can share something in common. ก็คือว่าอย่างเมื่อวานที่อาจารย์เคบอกว่าอย่าลืมว่า mentorship อะค่ะการเป็นระบบพี่เลี้ยงก็ดีหรือว่าการที่เราจะไปแก้ปัญหามาร่วมกันแก้ปัญหาใดแก้ปัญหาหนึ่งในโรงเรียนเนี่ยมันคือ problem A ตอนแรกเลยอะตัวตั้งต้นแต่ในขณะที่กำลังจะเริ่มช่วยกันแก้ปัญหา problem A อะความที่เราไม่เคยแชร์ความเชื่อไม่คุยกันไม่สื่อสารกันไม่หาแนวทางร่วมกันไม่เปิดใจกันน่ะมันทำให้ในขณะที่กำลังอยากจะแก้ problem A เราก็ไปเปิดproblem B ขึ้นมาแล้วก็มัวแต่ fighting หรือกลุ่นอยู่กับ problem A ในที่สุดproblem B ในที่สุด problem A มันก็ไม่เคยสำเร็จไม่เคยไปแก้ไขมันได้เลยเพราะว่าเราไม่เข้าใจกันดังนั้นเนี่ยในเมื่อคนแต่ละคนมาทำงานด้วยกันนะคะมันมีประสบการณ์มีความเชื่อมีมุมมองที่ต่างกันแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดมันไม่มีว่ามุมมองไหนวิธีการไหนอะไรคือดีที่สุดดังนั้นเราจะต้องมาดูว่าในเมื่อทุกอย่างมันดีในบางโอกาสและอาจจะไม่ดีในบางโอกาสกลุ่มพี่เลี้ยงก็ดีหรือกลุ่มที่จะมาทำ PLC ก็ดีเนี่ยจะต้องมาคุยกันแล้วก็หาสิ่งที่เป็นตรงกลางอะค่ะร่วมกันให้ได้ So based on what we have learned in these workshops, now I want you to do one simple activity. I want each of you, because you are all very experienced educators and you have a lot of experience, I want you to come together as a group and agree 5 things here. 1, 2, 3, 4, 5. Each group can come up with 5 things a mentor should not do. 5 things a mentor should not do. And you should tell me why. อธิบายดีๆนะทำไมอะครับ So you find out 5 things a mentor should not do based on your experience and why. จากที่เรา
เรียนรู้ด้วยกันมาวันกว่าๆเนี่ยนะคะอยากให้แต่ละกลุ่มคุยกันว่าคิดกันมาว่า5อย่างที่เมนเทอร์พี่เลี้ยงไม่ควรทำมีอะไรบ้างแต่ให้เหตุผลในแต่ละอย่างด้วยนะคะอะไรบ้างที่เราไม่ควรทำ5อย่างกลุ่มละ5อย่างแล้วทำไมค่ะ how long would you like to them to do because we have only 2 now slides. okay What things ขอบคุณครับก็จริงๆเนี่ยจะคล้ายๆกันในข้อแรกของเราเนี่ยเรามองเรื่องของการให้ negative feedback ซึ่งจะสอดคล้องกับทางด้านกลุ่มนั้นนะครับที่ใช้คำว่าขวานผ่าซากอะไรพวกนี้มันก็คือทำนองเดียวกันนะครับแล้วก็ข้อที่บอกว่ายึดตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยก็จะสอดคล้องกันเพราะของเราก็มองเหมือนกันว่าถ้าในกรณีของโค้ชทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วอยู่ๆก็ไปสั่งการเขาเลยไปคิดไปเองไปหมดเลยว่าปัญหาที่กำลังจะไปแนะนำเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นใหญ่แล้วเขาจะต้องรู้ซึ่งบางทีมันเลยทำให้เปล่าประโยชน์และเสียเวลาไปนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องการทำอะไรก็แล้วแต่เราไปเกิดแรงกดดันไปสร้างความเครียดให้เขาอะไรอย่างเนี้ยควรจะต้องหาวิธีการไม่ทำให้มันเกิดความเครียดมากขึ้นนะครับสิ่งที่ไม่ควรทำอีกอันนึงก็คือเปรียบเทียบการโค้ชคนที่1กับคนที่2ว่าคนนี้คือสอนดีคนนี้คือสอนไม่ดีไม่ควรทำไม่ควรเปรียบเทียบนะครับข้อสุดท้ายที่เรามองก็คือเรื่องของการไปประเมินและไปตัดสินเขาว่าไอ้นี่ถูกไอ้นี่ผิดครับผมประมาณนี้ครับ so maybe we come this way ค่ะก็จากการวิเคราะห์ของกลุ่มพวกเรานะคะกลุ่ม5ค่ะนะคะก็วิเคราะห์ออกมาเป็นด้วยกัน5ข้อนะคะข้อแรกคือสิ่งที่เมนเทอร์ไม่ควรทำก็คือในเรื่องของการที่เมนเทอร์นะคะสั่งให้เมนที่ทำโดยที่สั่งให้ทำโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะเพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยถ้าว่าทุกอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ยค่ะก็คือว่ามันก็จะเกิดการในเรื่องของการบังคับจิตใจนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะทำให้เมนที่เนี่ยรู้สึกอึดอัดใจนะคะข้อที่2คือใช้คำพูดที่บั่นทอนกำลังใจนะคะก็จะทำให้เมนเทอร์เนี้ยขาดความมั่นใจในการทำงานแล้วก็อาจจะคิดล้มเลิกนะคะความตั้งใจในการทำงานนั้นๆไปนะคะข้อที่3คือการลงมือปฏิบัติแทนเพราะเกรงว่าจะเสียเวลาในการทำงานนะคะข้อนี้คือหลายๆคนมักจะเป็นอย่างนั้นนะคะคือว่าแบบว่าทำเห็นที่ทำไม่ได้แล้วแบบมันไม่ได้ดังใจเราอ่ะเนี้ยค่ะแทนที่เราจะให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาเนี่ยกลายเป็นอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะคะมันจะได้แบบเร็วๆอย่างเงี้ยเสร็จไปอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ไม่ควรทำนะคะข้อที่4ก็คือในเรื่องของการตีกรอบความคิดค่ะคือการตีกรอบความคิดเนี้ยนะคะก็จะทำให้เมนทีเนี้ยอาจจะเป็นในเรื่องของการขาดมวลประสบการณ์ก็คือว่าไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองค่ะใช้แต่ความคิดของเมนเทอร์เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่เขาอาจจะมีอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ถูกดึงออกมาใช้นะคะสุดท้ายในเรื่องของการแสดงอำนาจยกตนข่มท่านนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะการเป็นเมนเทอร์ก็ชอบคิดนะคะถ้าเราไม่ได้เรียนในครั้งนี้ค่ะเขาจะชอบคิดว่าคนประเมินคือเราก็จะสามารถพูดอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะคือจับผิดผู้ถูกประเมินตลอดนะคะทีนี้พองี้แล้วปุ๊บอย่างนี้ถูกนะคะอย่างนี้ผิดเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะไปบอกหรือว่าไปยกตนข่มท่านเขานะคะเพราะว่าการยกตนข่มท่านเนี้ยจะทำให้เมนที่เองเนี้ยไม่กล้าที่จะเข้ามาปรึกษาเรานะคะแล้วก็จะทำให้มันไม่เกิดปฏิสัมพันธ์นะคะก็คือมันไม่ทำให้ไม่เกิดการเปิดใจนะคะที่จะพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาที่เมนเทอร์เนี่ยเขามีนั่นเองนะคะโทษทีค่ะในเรื่องของปัญหาของเมนที่เขามีอยู่เงี้ยค่ะจะทำให้ไม่กล้าเปิดใจให้แก่เมนเทอร์มันก็เลยไม่ช่วยกันแก้ปัญหานะคะหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ยไม่ได้รับการแก้ปัญหานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะมีกลุ่มไหนเชิญเลยขอบคุณค่ะทางกลุ่มนะคะรวบรวมความคิดก็ได้มา5ประเด็นเช่นกันนะคะคือข้อ1เมนเทอร์ไม่ควรจะสร้างความเครียดให้กับเมนทีนะคะในบรรยากาศนะคะถ้าทำให้บรรยากาศอึดอัดนะคะเมนทีก็จะไม่กล้าแสดงออกคนรอบข้างที่เรานั่งสนทนาด้วยก็จะมีบรรยากาศที่ไม่ดีนะคะข้อ2การใช้คำพูดวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์นะคะเมนเทอร์ควรจะใช้คำพูดที่
โน้มน้าวเป็นกำลังใจให้กับเมนที่เช่นบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เราก็อาจว่าวิธีมันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะคะควรมีหลักจิตวิทยาด้วยนะคะแล้วก็การใช้อำนาจในทางที่ผิดเมนเทอร์ไม่ใช่ผู้ตัดสินนะคะหรือผู้ที่จะไปประเมินความผิดความถูกใครนะคะเรามีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เราควรจะสนับสนุนส่งเสริมให้น้องเขามีรู้สึกว่าเขากับเราไม่ได้แตกต่างกันนะคะอีกข้อหนึ่งคือการไม่แบ่งปันความรู้นะคะคือถ้าเป็นเมนเทอร์แล้วก็เก็บงำความรู้ไว้ตัวเองนะคะเก็บเกี่ยวเอาไว้เอาของเมนที่มามันก็ไม่เหมาะสมดังนั้นสิ่งใดที่ควรจะแชร์ได้ก็ต้องแชร์ให้กับเมนที่ข้อ5การที่ไม่รับฟังเมนที่พูดนะคะตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญคือเมนที่เขาก็มีอะไรที่อยากจะคุยอยากจะแชร์กับเราแต่เรานั่งทำเราไม่ฟังก็พูดอะไรเราก็ไม่ฟังนะคะบรรยากาศในการสนทนาหรือในการรวมกลุ่มครั้งนั้นก็จะไม่ดีมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นครั้งแรกถ้าตัวนี้ล้มเหลวไปมันก็คล้ายๆว่าปมมันก็จะขมวดแน่นขึ้นไปอีกค่ะขอบคุณ Do you want to add or okay? I think these are all very good points. So you clearly understand all the issues involved. But I want to just add one very important point, and I personally feel that is something I think you have covered it, but I want to make it a little bit clearer. Remember, I said the problem in teaching, in my view, one of the biggest problem in teaching is the difference between good teacher and a bad teacher. And a good teacher is no surprise. And bad teacher is, like Dr. Kuslin was also saying, surprise and shock. Everything, you don't know what you got, why you got an A, you got a B, you got feedback, you have no idea. So it's because teaching outcomes and assessment, they are not really aligned. You know, teacher teaches anything, they don't know what they are assessing, and you know, so those things. So no surprise. So good teaching is no surprise. I also think good mentorship is no surprise. Okay, I think good mentorship is also no surprise. I will explain you why. Let's say, I think this is a little shrill. Let's say that I'm asked to join a mentee, and mentee says, why don't you come? They say, why don't you come to my class and observe? So this is what I do. Firstly, I will tell you. I say to them, look, you know what? Today I will go to your class. You can give me your lesson plan. You can give me anything you give me. But, I'm interested in today just examining your classroom learning environment. Because I cannot observe everything. I cannot. So is it okay? Do you think it's a good idea? I just go to your classroom and I observe the classroom learning environment. And the person says, oh yeah, that would be fine. I just want to know how my classroom is. Then I say, you know what? Think about it. What is important in your classroom learning environment? How do you design? What things you think are important for you? Tell me. And we negotiate, we come to an understanding what is important. So maybe we say, okay, in classroom learning environment, we feel 3 things most important, samkhan. And as a mentor and as a mentee, we feel important. First, students are involved. That means they are asking each other questions. So tinang, student involvement. All right. Then second question is, there is also a lot of cooperation, no competition, no social comparison that you are A, I'm B, she's C, and not that, just cooperation. So involvement, student cooperation, okay. Third, meaningfulness. What students are learning, they are finding it meaningful. Okay. So we have now agreed between mentor and mentee that what criteria I will use to observe. So there is no surprise. Right. And I join mentee and I sit in mentee's class and I look at those criteria, which I did not decide it. Mentee and I together decided it and we agreed. And then I say, how do we assess this? How do we assess student involvement? I said, you know what? I will see
how many students in your class ask and explain to each other questions? Ask each other questions. How many students in your class, after they learn, they go to the board, oh, I learned this thing today. They find it meaningful. How will this learning help them in the future? How it is connected with what they learned before? So these criterias, meaningfulness, student involvement. And if I go to the class and I see students are doing it, great. If they are not doing it, I don't need to do mentee. I don't need to say to mentee, you're wrong. I will say, what happened? How can it be different? Now I am giving constructive suggestion and constructive feedback based on the criteria we both agreed with each other. So this is called ownership. Ownership. Mentor, mentee take ownership on their own professional development because there is an understanding. All right? Nobody is the boss here. We work together. We share together. And we are responsible for each other's growth. And I will tell you one thing, why that is important. I don't know how to be a good mentor. Trust me. It's difficult. Yak Jung. It's difficult to be a good mentor because I have to think, how should we agree on a criteria? How can I give good feedback? And giving feedback is not so easy. So I think this is the point I want to highlight is observing mentee is not easy because there are two parts of observation. What will you observe and how will you give feedback? So you have to educate yourself about criteria of observation and how will you give feedback. ก็เหมือนอาจารย์เคบอกว่าการเรียนการสอนที่ดีอ่ะมันไม่ควรเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์การให้คำปรึกษาเมนที่ก็เหมือนกันไม่ควรจะให้เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าเมนเทอร์กับเมนที่ควรมาคุยกันก่อนว่าเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูในชั้นเรียนนะถ้าพี่จะเข้าไปดูเอางี้ไหมวันนี้พี่จะเข้าไปดูเรื่องการจัดการชั้นเรียนคือทำข้อตกลงกับเมนที่ก่อนให้เมนที่รู้ล่วงหน้ารวมถึงมาคุยกันก่อนว่าถ้าพูดถึงการจัดการชั้นเรียนเนี่ยน้องว่าจะให้พี่ดูในเรื่องอะไรบ้างทำเกณฑ์ด้วยกันก่อนว่าการจัดการชั้นเรียนที่ดีควรจะเป็นยังไงแล้วทำถึงเรื่องของการประเมินด้วยอะค่ะว่าformative assessment น่ะว่าถ้าอย่างจะดูในเรื่องของการทำงานร่วมกันเด็กทำงานร่วมกันเนี่ยพี่จะดูตรงนี้ได้ไหมว่าเด็กจะถามกันเองสักกี่ครั้งหรือว่าครูถามอยู่คนเดียวจำนวนครั้งที่มีการซักถามกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมีเด็กออกมาแสดงความเห็นกี่ครั้งอันเนี้ยเรียกว่าเป็นการที่เด็กมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการตั้งเกณฑ์และทำคำอธิบายของเกณฑ์ก่อนว่าแบบไหนเรียกว่าเรากำลังจะเข้าไปดูถ้าเมนที่ก็สามารถที่จะนิโกชิเอตได้ว่าถ้าเขาสามารถนิโกชิเอตแล้วก็รู้ล่วงหน้าว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าเมนเทอร์มาเนาะเนี่ยเขาจะดูอันนี้แล้วเมื่อดำเนินการสอนไปเราพบว่ามันไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไปบอกเขาว่าโอเคผิดนะสอนไม่เห็นตรงตามนี้เลยแต่เราอาจจะใช้คำพูดว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะมันเกิดอะไรขึ้นจากที่เราเคยคิดเอาไว้เหรอคือให้ฟีดแบ็กที่สร้างสรรค์เพื่อให้เขานำกลับมาคิดมาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นการเรียนการสอนเนี่ยมันหรือการช่วยให้คนหนึ่งเกิดการพัฒนาน่ะเมนเทอร์ก็ดีหรือในบทบาทของผู้สอนก็ดีเราต้องเปิดเผยกับเมนที่หรือนักเรียนว่าเราคาดหวังอะไรเราจะเข้าไปช่วยในเรื่องอะไรwhat the last part I forget this long อาจารย์พูดเรื่องเลยนะคะ okay but I have question for you as you mentioned that you can propose the mentee that okay today or next class I would like to observe particular topic Can the mentee say, no, I'm not confident that time, but how about I would like you to observe my questioning technique instead? Can the mentee do that? Can be. I think one thing which is important is, you can
I think that doesn't matter. Questioning technique. Now, idea of questioning technique is to promote student involvement. So they are related. So if the mentee says questioning technique, what is the property? I personally think, in my view, 3 things in teaching and learning are important in terms of the learning environment. And I think these things people should talk as a group. Cognitive engagement. 3 types of engagement. Cognitive. Cognitive means if I'm sitting in the class, my mind is working. I'm thinking. I'm asking questions. I'm proposing. So my cognitive engagement. Second is affective engagement, which means I want to be there. I want to be in that class, not that I'm thinking, oh my God, when this finishes, I will get out, right? I don't want to be there. So effective engagement, I belong there, right? If we come to the workshop, we say, oh yeah, I like to be here. I want to be in this class. So cognitive engagement, affective engagement, and behavioral engagement, which means I'm completing assignments. If teacher gives me some assignment, I'm doing it. So behaviorally, I'm involved. Now, what strategies teacher prefer to do that is up to the teacher. But I should make sure, our objective in any class is cognitive engagement, affective engagement, and behavioral engagement. Now, I want to ask you a question. Which type of engagement samkhan thi sut? I want to ask you. พุทธิพิสัยจิตพิสัยหรือทักษะพิสัยสำคัญที่สุดคะสติปัญญาอารมณ์อยากเรียนหรือว่าภาระงานสิ่งที่เด็กต้องทำอะไรสำคัญสุดอารมณ์ Totally เห็นด้วยนะครับ So I totally agree. If you don't want to be there, there is nothing can change it. In fact, we did a study actually, we collected data from Srinakari Virod University and we wrote a paper on that. And we found that students who don't want to drop out from the college, even in college, don't want to drop out. If they don't belong there, don't feel that effective engagement with the university, they will quit and they will drop out. So effective engagement is really important. So when the teacher asks you, teacher can choose whatever they want to choose. You can say all 3 are important, but you decide which one you would like me to assess. If you want to focus on questioning techniques, I will do, but the idea of questioning technique is to promote engagement. So the bottom line is the mentee can negotiate and set up the topic that want the mentor to observe or help, right? Yes. Okay. And just one thing I want to say, it comes back to the point that what you observe, how you measure it, how you observe is clear. Because your feedback to the mentee will be based on what you observe and how you observe. So if you say you are good, you are excellent, or you are bad, it's not a feedback. It's not feedback, okay? It will make somebody feel. In fact, a lot of research shows that, if you say you are very good or you are bad, actually you should never say bad because that is really negative feedback. But even if you say you are very good, it doesn't help anybody. It doesn't give anything. But if you say specifically today, like you said, idea of teaching questioning strategies, you can say the questioning strategy you use today, some of those strategies were really helping students think about the topic deeply. But some of the strategy here is, do you think you can revise and think about other ways you can engage them? Now you have said something positive and you add something as a suggestion. Nobody will feel noijai. So you should always really start with something positive, something you see really good, and mix with something you have as a suggestion to think, what about this? What about this? And that way, the mentee will feel more response because they will feel that you care for them, right? ก็คือว่าในการสังเกตห้องเรียนเนี่ยเวลาทั่วไปเวลาเราสอนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าโอเคเด็กได้เรียนรู้อะไรเด็กอยากเรียนไหมเบื่อหน่ายหรือเปล่าใช่ไหมคะมีในเรื่องของจิตใจไหมหรือเด็กได้ทำภาระงานอะไรในการให้คำปรึกษาเมนทีก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่ทำให้เรื่องของการให้คำปรึกษาเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์คือคุยกันก่อนตกลงกันก่อนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเจ้าของร่วมกันน่ะ
ก็คือว่าเมนทีเองเขาก็ได้พัฒนาวิชาชีพในฐานะการสอนถูกไหมคะวิชาชีพด้านการสอนเมนเทอร์เองอ่ะก็ได้พัฒนาวิชาชีพด้านการเป็นเมนเทอร์ไงมันได้ประโยชน์ร่วมกันแล้วเป็นเจ้าของเหตุการณ์นี้หรือสิ่งที่ทำร่วมกันเนี้ยร่วมกันไม่มีใครเป็นเจ้านายไม่มีใครเป็นลูกน้องและในขณะเดียวกันแม้ว่าเราตอนเมนที่เขาก็มีโอกาสที่จะบอกว่าเขาเลือกหัวข้อได้ที่จะ negotiate ต่อรองได้ว่าวันนี้เขาอยากให้เราทำเรื่องอะไรทั้งที่ตอนแรกเราตั้งใจจะไปช่วยเขาอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาอาจจะบอกว่าเขายังไม่พร้อมแต่เขาอยากให้เราไปช่วยในเรื่องอะไรอันนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะและในการให้ฟีดแบ็กนั้นน่ะถ้าให้ฟีดแบ็กแบบว่าดีแม้แต่บอกว่าดีมากเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นฟีดแบ็กไม่ใช่ฟีดแบ็กที่ดีเพราะเราไม่รู้ว่ามันดีตรงไหนจะได้รักษาไว้ไงรักษาความดีนี้ไว้คือดีมากเนี่ยอะไรที่ดีมากเราก็ต้องพรรณนาออกมาให้เขาเห็นนะคะว่าเขาทำอะไรได้ดีหรือที่เขาทำได้ไม่ดีคำว่าไม่ดีก็อาจจะหาคำที่ทดแทนอะที่ฟังดูซอผูมากกว่านี้รักษาจิตใจมากกว่านี้เพราะใครเราก็ไม่ต้องการได้ยินว่าไม่ดีแย่มากหรืออะไรเงี้ยนะคะหาคำที่ทดแทนว่าแล้วก็ให้คำแนะนำว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันยังไม่เป็นเหมือนที่เราคิดไว้เนาะตรงไหนแล้วเราจะปรับยังไงหรือเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมthe do one So I think from there, because of the time limitation, I think from there the question is what you should not do and then what you should do. Now hopefully, at least if you know what you should not do, you can start thinking about what you should do, right? I hope, and what you should do. And I think our that's the natural next step. So I think the questions I have is, what did you learn about mentorship and coaching? And so far, I mean, I think we have put it there, so maybe we don't need to. That's for yesterday. Yesterday. And what questions you still have? So maybe we start with, do you want to take a few minutes or is it? Probably we can take that off during before lunch, but when after they come back from lunch, they can write down quickly before They go. next session before 1 o'clock Okay. in the evening. Okay. Okay. You can ก็คืออาจารย์เราอยากรู้ว่าจากเมื่อวานอาจารย์ทิ้งข้อความไว้ละเมื่อวานอาจารย์เรียนรู้อะไรแต่จากเมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะเราจะจบเซสชัน mentoring coaching แล้วเนี่ยอาจารย์ได้ความรู้หรือได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะรวมถึงยังมีคำถามอะไรอีกไหมหรือมีสิ่งที่อาจารย์ยังอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mentoring coaching เนี่ยค่ะยังมีคำถามอะไรที่อยากรู้เพิ่มหรือยังไม่เข้าใจก็ช่วยแปะ post it ก็คือหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงขึ้นมานะคะเราก็เขียนแล้วก็ไปแปะหรืออาจารย์รอให้จบเซสชั่นบ่ายก่อนก็ได้คือแปะเมื่อไหร่ก็ได้เพราะดิฉันจะอยู่จนเลิกนั่นแหละแล้วฉันก็ collect เก็บกลับไปให้อาจารย์โคนะคะคืออาจารย์เป็น researcher ด้วยอาจารย์อยากรู้ว่าวันนี้ทำงานดีแค่ไหนจะได้ไปปรับปรุงข่าวหน้า you want to know how do you do the good job right นะคะขอบคุณมาก you want to end this session Yes. Thank you very much. So I'm ready for Thai food. I'm sure you're ready too. So ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ ครับ